Nama saya si Bebek. Tinggallah Bebek yang jago gosip. Tiap hari si Bebek selalu menyebarkan gosip. Bebek saling mengadu domba antara hewan satu dengan lain. Hewan-hewan tua berusaha diadu dengan hewan-hewan muda, begitupun sebaliknya. Burung hantu pun merasa resah. Dia tahu bahwa penyebab semua ini adalah ulah si Bebek. Burung hantu memikirkan suatu cara bagaimana caranya memberi pelajaran kepada si Bebek. Menjelang gelap, burung hantu sudah bertengger di dahan pohon dan tidak berapa lama nampaklah si Bebek. Selamat malam, Bebek. Hei, kau rupanya si mata sial. Apa itu si mata siong? Kwek. Si mata siang. Kalau siang matanya sipit, kalau malam matanya plong. Memang keterlaluan kamu, Bebek. Semua teman-temanku pasti kau hina seperti itu, Bebek. Pantas saja mereka saling curiga antara satu dengan yang lain. Ya salah mereka. Kenapa mereka bodoh sehingga bisa saling berkelahi? Kamu jangan begitu, Bebek. Mereka itu kan juga teman-temanmu. Jadi kamu itu harus melindungi mereka, Bebek. Emangnya ada apa dengan kamu ini? Seusil urusan teman. Kamu jangan mencoba-coba mengancam aku ya, burung hantu. Atau kamu menantang berkelahi dengan aku ya? Burung hantu pun tidak menjawab tantangan si Bebek. Sebaliknya, ia berusaha memanggil semua hewan agar mengetahui bahwa selama ini mereka telah mendapat fitnahan dan adu domba si Bebek. Di hadapan si Bebek dan burung hantu yang sedang berdebat, semua hewan hanya saling pandang sesama mereka. Ada rasa penyesalan di antara mereka, ada rasa bersalah di antara mereka. Sabar kawan-kawan, jangan main hakim sendiri. Biarlah si Bebek yang mengeluarkan pendapatnya. Aku tidak terima apabila mendapat tuduhan seperti ini. Sebenarnya tujuanku baik. Aku ingin kalian tidak bodoh lagi. Aku ingin kalian bersatu. Aku ingin. Tiba-tiba ada batu menimpa mulut si Bebek. Entah siapa yang telah melemparkannya, namun dilihat dari arah, tentu si burung hantu yang telah melemparkannya. Dia terus berusaha melepaskan diri dan akhirnya setelah menarik mulutnya kuat-kuat, ia terbebas dari himpitan batu. Si Bebek kini sulit untuk berkata-kata lagi, karena setiap berkata-kata dari mulutnya hanya keluar bunyi kwek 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 kwek, dan sejak itu si Bebek tidak bisa berkata-kata lagi. Ya kawan-kawan, cerita saya sama si burung hantu itu. Jangan lupa cerita saya selanjutnya. Jangan lupa di subscribe and like and comment.